Reç secwaver germin niyen mir. Kevon biya tarî recê me. Şiya hona çılayê me. Hey zûrên binatê şot cindawir. Azmên pakaw çiniz astere. Honca. Şefek sersibayet torisi yengon mina. Ezrail bu nizdî kevon wazen bercê me. Ver çimon mira şen û yen emir me. Yon yemê welat diviyert, yon yemê gerîbê dişe. Nezon tim bî sebêb şar me. Biya veng doyê me, bû veng bacar me. Ez qêrina nixêrina, nişen çoy înivêng me. Ah, çon rê ma amê kiştiş. Ma bê darbicin, darbê ma na amêya piştiş. Helepçed ma pê bûye sayona amê kiştiş. Dêrsimid pê xeyintiya ma amê tepiştiş. Ma hend zaf ond, dêrd ma hin niyen ontiş. Ha-ho dezaw. Bikir gazî û hewar. Wa hin ey kerê û dar pêr bîrwar. Çarenûs ma siyas nûsiyaw, feqîr halmar. Her rej ma hey merên, çûniyen hewarê mar. Çûniyen gaziyê mar.